Čang dlĕ ƀiă kơ tơlơi truh kơ čar Việt Nam. Ta đa mă bruă hma. Lŏn pô, lŏn ala pô ƀiădah anŭn hlăm phung cộng sản, ñu ngă sat, đa mă krư̆ kơ yua ngă hma mơdê. Snăn tui si ih ƀuh anŭn djơ̆ mơ̆ tơlơi ñu ngă anai? Yua anŭn, mông anai kâo bơni kơ ih, laih bơni kơ abih bang met wa. Ană čar kơmar ta, hmâo ƀing ih hmâo kơ lăng mơi ruă ruê tơ mơi ayŏng tha anai, hmâo anih krĭng Phú Yên, anăn kơ lĕ Ma Sơn. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơi hmâo mơnit mông, pơđĭ asăp tơlơi pơdŏng blŭ anai lĕ kiăng ta ƀuh. Ƀu djơ̆ riêng kơ kâo pô ôh, ñu tơña lu lu mơnuih ană plơi pla ta thâo klă. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang plơi pla ta hơdip yua kơ mơ̆ng lŏn. Ta ƀu djơ̆ hơdip yua kơ thâo sĭ mơnia čar adih čar anai ôh, ta hmâo tơlơi hơdip. Anŭn tui hơdră tui kâo ƀuh ră anai lĕ, ñu ƀu găl ƀu ôh. Tui mơsĕ ñu ngă. Pơ ta anŭn ta hơdip lŏn ala ta, ta čŏng glai, ta kiăng pla pơdai, pla pơblang, pla lum nơ̆ng nŏ, ta juăt hơdip mơ̆ng anŭn yơh. Pơ ñu ñu kiếp tơlơi soh ta lĕ, ñu lĕ lŏn phă glai. Phă rơ̆ng ñu lĕ kơ ta. Yua anŭn ñu lĕ xét xử gơ̆. Sang anŏ gơ̆ anai lĕ, đa hơpŏh sang anŏ gơ̆ yơh jing. Hmâo pă čô tơ gơ̆. Tơl ai ñu hơpŏh sang anŏ ñu, ai ñu mĭ ană. Hăn tao ñu yơh kâo mĭn lăng. Tui anŭn plơi anai lĕ gah ñu yua anŭn huyện Chư Pưh. Tơ ñu lai. Tơlơi anai arăng đại sứ gơ̆ hmâo tơm thun tơ gơ̆ hơpŏh sang gơ̆ anai. Anŭn snăn kâo ƀuh anŭn tui si kâo ƀuh. Ih lâo kơ phung cộng sản ka hrơi trŭn ôh, tơ krah Tây Nguyên ta anŭn. Vùng sâu, vùng xa ñu pia anŭn. Hmâo tơlơi tình trạng snei yơh anai. Bắt đầu từ năm sau năm 75 yơh anai. Tình trạng anai là ñu ƀrư̆ ƀrư̆ truh anai hĭn, truh dua thun 22 anai. Kơ tình trạng anai anŭn kâo lăng anŭn ñu ngă tơlơi anŭn ñu pơdjai ta bằng tâm lý. Một số đa anŭn, ñu ƀu tạo điều kiện công ăn việc làm, một số ñu là ñu thu hồi về đất đai ñu lĕ lŏn mơ̆ mâo sổ đỏ, một số ayŏng adơi amĭ ama ta juăt ngă bruă kơnuă hlăm dlai ia jah nah anai dih. Ñu lĕ anŭn phá rừng. Kơ phá rừng anai anŭn kâo ƀuh anŭn nguyên nhân kơ phá rừng anai anŭn. Ƀu phải ôh djŏ anai ôh, mơ̆ng đưm đă phŭn tơ amĭ ama ta jah dlai ia. Mơ̆ ƀăng ôh ñu khai thác. Ñu khai thác djăp anŏ, khai thác kơ anŭn Hoàng Anh Gia Lai, ăt khai thác mơ̆n. Ñu sĭ dlai ia. Anai hĭn mơ̆ tình trạng anŭn ƀơi Gia Lai anŭn pia anŭn sĭ kơ dlai ia mơ̆ng Hoàng Anh Gia Lai mơ̆ tah ƀơi Trung Quốc hă. Ñu ngă či pia năng lượng mặt trời. Đa một số ñu đền bù một xứng đáng, đa anŭn ñu đền bù được 2 hecta thôi, quy định sổ đỏ, nhưng mà ngoài hết 2 hecta ñu mơ̆ ñu lĕ lŏn nhà nước quản lý. Snăn lĕ ta anai tình trạng anai là rơi vào hoàn cảnh ñu pia anŭn, ư̆ lơpa đói nghèo. Ñu vào đường cùng, đường cụt. Anŭn, phung găp djuai ană Đêga ta phung dŏ čar Mi dih phung lu akŏ. Sĕ či phung akŏ Matra. Anai hĭn, mơtuan Ma Hương ră lĕ. Laih anŭn phung Y Dun. Laih phung Y Mut Y Duen. Laih phung kăn lŏ lu akŏ. Ƀiădah ñu lu akŏ, ƀiădah anŭn tơlơi khă. Tơlơi mơgang, mơ̆ pô sa čô mơdưi khă mơgang. Sĭt ngă tơlơi anai. Yua anŭn anai mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, Yuan ñu lăng kơ ta, ta ƀu thâo gum gôp, ta ƀu thâo nao pơlir, anŭn anai Yuan ñu hŏk, ta mĭn Yuan ñu kơtit kơ ană tring plơi pla, ană čar kơmar ta. Tui ih hmâo lĕ ră anai anŭn đa ñu bồi thường djơ̆ yơh. Bồi thường anŭn lĕ tui kâo hmư̆, gah huyện Ia Grai, gah huyện Chư Pưh, gah Gia Lai. Anai dih ruă ruê kơ anŭn tơlơi bồi thường, kơnơ̆ng Yuan ñu đôč bồi thường. Ană Jrai pê ta ñu phân biệt tăm yơh, ƀu hmâo bồi thường sa mta lĕ kơ đôč. Lăng tui ñu čŏk čơlen ñu iâu anŭn, đao anŭn, cột trụ điện anŭn, mặt anŭn, điện năng lượng mặt trời anŭn lĕ. Yuan tăm lĕ 1 mét, ñu bồi thường 1 mét mơ̆ Yuan. Djơ̆ lăn sang ta, djơ̆ lăn anŭn, gao guai hma, bồi thường mơ̆. Pơ Jrai ta hmâo ôh Jrai ta. Yua tơlơi anai ta kiăng tơlơi pơdah đĭ kơ abih bang bruă kơ bruă kơ ñu ngă ñu phân biệt chủng tộc. Ñu chia rẽ đoàn kết tăm yơh. Tui ñu hơdôm tơlơi soh tui ih tui kâo lu ih met wa ayŏng adơi ta đuaĭ čar Mi dih. Đa đuaĭ Campuchia ñu lĕ ta phá rối an ninh, chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Chống phá nhà nước, samơ̆ thậm chí ƀing ñu yơh. Chống phá ta, chia rẽ ta. Ñu ƀu lăng ta ƀu djơ̆ ană plơi pla kơ ñu pô ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ta tui ih hmâo lĕ ră anai ƀă ayŏng adơi ta met wa, khua mơtuan ta dŏ čar Mi dih ƀu hmâo tơlơi gum gôp. Yua mơ̆ng kơ pă lĕ. Yua dah ñu hmâo phŭn khă ôh, abih bang bruă ñu, ta lĕ ta hmư̆ hing anŭn ta ruă ruê. Tui ta ƀuh, tơguah anai phrâo hiăp mơ̆, ƀing ayŏng adơi ta pơ Mi dih ƀing wa. Ruê čô lĕ, čô lĕ pô ngă khua, čô lĕ pô ngă khua, tơlơi anai ta ƀuh. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng ñu hiăp đôč, ñu hmâo trụ sở ôh jing, hmâo phŭn khă ôh. Tơdah ñu ngă hmâo phŭn khă tăm lĕ, Yuan ñu huĭ kơ ta. Ƀu djơ̆ ôh kơ lĕ Yuan ñu huĭ, ƀing cộng sản ñu huĭ. Thậm chí ƀing Yuan hải ngoại ñu kơmpŏk mơ̆ kơ ta, ñu huĭ mơ̆ kơ ta. Anai Yuan hải ngoại ƀuh mơ̆, tui anŭn, thậm chí anŭn, wai anai rŏng ơi khua anŭn, hlâo dih anŭn. Ñu ñik mơ̆ truh wai mơ̆ tuăt anai, ñu ñik mơ̆. Mơ̆ng đài Á Châu Tự Do anŭn kâo hmư̆ ñu ñik mơ̆ kơ wai mơ̆ tuăt, ih ƀuh lah. Yua hơget lĕ, čơrê ta mă bruă ka thâo gum gôp ôh. Yua anŭn ta tŏ mơ̆ng anai, hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ta hmâo pran jua ta ƀuh lĕ ta ngă ta, ta anăm pơrơbat ta thâo či lĕ hơdăp. Ta plih wĕ, mơneč anai ta khŏm nao hơčrăn. Kăm lŭk gô lĕ thâo ƀiă, nao ƀiă lĕ thâo lu, nao lu, gum gôp sa jơlan. Lĕ ta hmâo trụ sở, ta hmâo văn phòng ta. Lĕ anŭn yơh ta či tui. Mơ̆ng anai pơ anăp. Kâo hmư̆ hing Yuan pơhiăp dih, có tiếng mà không có miếng Yuan lĕ anŭn. Vì lý do ƀơi dih anŭn, pô lĕ kâo anai kŏ, pô thâo kŏ. Ƀiădah kŏ anŭn sĭt ñu thâo mơ̆ kŏ. Yuan pia anŭn hlơi pô ƀâo ñu, hlơi pô công nhận ñu. Tơdah ñu ƀing ñu kŏ, ƀing ñu pă lơma kŏ ƀơi Mi dih, tơdah ñu pơgôp jing sa. Lĕ ñu bầu chọn ñu, lĕ tổng khua, ñu pia anŭn. Vì tổng thống lâm thời, là phó thư ký, thư ký, là các ban ngành khác anŭn Yuan lĕ. Snăn kơ ñu mơ̆ kŏ, snăn kơ ñu nao đưa ra danh sách kơ ƀing phung Quốc hội Mi, Mi ñu xét duyệt, chúng công nhận. Anai anŭn pô thâo nao anŭn lĕ kâo kŏ, pô thâo nao kŏ, ƀiădah có tiếng thôi, Yuan không có miếng. Ngă anŭn lĕ ngă pơplŭk, ngă pơrai ayŏng adơi kơ đôč. Ayŏng adơi đa số ƀôn adơi ayŏng anŭn dang, ƀôn sai, ƀôn sang adơi anŭn ƀơi Việt Nam adih. Hmam adih arăng sua mă mơ̆. Anŭn čă čah dlai ia arăng mă mơ̆ krư̆, anai tình trạng anai sĭt sĭt arăng hnar ih mơ̆ pă. Lăm gŏ sang mơ̆ pă čô ih. Hnar ƀuh mơ̆ anai, ñu čih ƀa na. Mơ̆ pă gŏ sang kơ krư̆. Anai, snăn. Hlơi pô ñu krư̆ lĕ kơ yua anŏ lĕ ƀơ̆ng huă. Yuan pia chim chết vì mồi. Chim arăng ƀĕč kăp arăng ngă mồi kơ ƀơ̆ng djai. Snăn lŏn ala anŭn jing anŏ kơ tơlơi hơdip kơ, jing tơlơi hơdip kơ yơh. Kơ ngă hma anŭn čô sinh nhai mơ̆, đỡ phải buôn bán Yuan lĕ. Ƀiădah anŭn kơ ăt mắc tội mơ̆, mắc tội, sẽ tội anŭn, tội anŭn, ñu pia anŭn phá hoại, mơ̆ ta phá rừng. Mơ̆ phá rừng anŭn, ih lăng anŭn, tui lĕ sĕ ƀuh anŭn, dlai ia adih anŭn rai čih kơ Yuan, ƀing cộng sản. Yuan, pia Yuan nói chung, mă cộng sản anŭn nói chung, mă Yuan nói riêng. Ăt nói chung chung mă ƀing ñu tuan, Yuan đa lĕ Yuan anŭn čih čang, pơ cộng sản anŭn tổ chức, ƀing cộng sản anŭn, jing ñu mơ̆ quan tâm ôh kơ anăk Đêga adih. Msĕ si vay vốn, ñu mơ̆ brơi ôh lu ôh, brơi mă ƀiă từ 20, 30 mă trở xuống, ñu brơi ôh. Thâo kơ thâo ñu thế chấp, mơ̆ tơ anai tình trạng msĕ si kơ ƀuh tơ kơ dŏ ƀơi Việt Nam, msĕ si ngă thủy điện anai. Ñu lĕ thủy điện anai nă, ñu lĕ anŭn để phục vụ điện đài cho người dân vùng sâu vùng xa. Nhưng kơ ƀuh thực tế thì biết bao nhiêu nghìn hecta bị thiệt hại. Sa ƀôn mơi anŭn thiệt hại biết bao nhiêu mấy chục nghìn hecta. Đa anŭn đuaĭ nao kơ đĭ kơ anŏ kơ dưr. Kiăm čư̆ siăng mă bruă. Ih ƀuh mơ̆ anŏ čư̆ siăng anŭn mơ̆ lŏn, mơ̆ lŏn ôh, mơ̆ lŏn mâo mơ̆ đơi ôh. Ƀu tlung tơ mơ̆ lŏn mâo mơ̆, lĕ mơ̆ ia plei mă hmam tơ tăp tring. Lah ñu mă điện anŭn, ñu mă điện anŭn, ñu lĕ ñu phục vụ người dân. Cuối cùng ñu điện ñu sĭ mơ̆. Ví dụ điện anŭn mơ̆ 565.500 hoặc là mấy chục. Ñu mă đu tơ ñu mă lĕ bĕ, ñu mơ̆ mă ôh ñu lĕ tơ 5.347 đồng. Ñu mă 47 đồng lah, ñu mơ̆ mă ôh là 48 đồng, có thể là truh kơ 600. Nă, ñu mă. Anŭn ih ƀuh tơ anŏ phục vụ. Cái này không phải là phục vụ, có tình trạng này, tình trạng này là gọi là buôn bán. Buôn bán. Kinh tế anai. Msĕ si ñu lĕ anŭn sĭ lŏn, ñu sĭ lŏn ñu pia anŭn buôn bán đất, ñu buôn bán ñu lĕ sang nhượng. Anŭn tơlơi ñu ngă anai ñu lĕ anŭn, ñu ngă anai nă, ñu lợi được nhà nước, ƀing nhà nước ñu lợi. Còn ƀôn sang người dân ñu pia mơ̆ mâo lợi. Ôi, ñu càng ngày càng ƀuh anŭn tệ hại, càng ngày càng đi xuống, càng ngày mà càng djai. Ñu pơdjai drơi anai pơdŏ anai ƀăng phao kơtuang. Ñu mơ̆ hing anai drơi anai đa anŭn lĕ kết tội drơi đa FULRO, msĕ si ƀôn mơi lu pô ñu pơdjai. Yua anăn FULRO, djai anŏ Clipper, djai met wa mơi pơdŏ. Lĕ anai ñu mơ̆ ñu song djai ôh, yua là lu pô liên án án quốc tế, anai ñu pơdjai ƀăng tâm lý. Ƀăng tâm lý ñu pơdjai ƀăng ñu mă hĕ, dŏ kinh tế kơ. Về đất đai kơ, kơ mơ̆ mơ̆ dưi hơdip ôh. Làm sao phát triển được. Laih anŭn tơlơi blŭ kơ kin arăng hmư̆ mơ̆. Tiếng nói jing pia anŭn kơ mơ̆ pô mơ̆ tiếng nói lŏ. Tiếng nói bị dập hết. Anŭn tơlơi tui si ih ƀuh dŏ Việt Nam. Phun tô anŭn ka mơ̆ mâo tơlơi blah ngă. Yuan ƀĕ trước năm 75 anŭn tơlơi hơdip tự do, kan reng kiăm tâo lu, anai hĭn ih ƀuh anai hĭn mơ̆ng phung cộng sản rai anai chiếm lŏn ala rai anai. Ih ƀuh sĭt ngă. Yua anŭn tơlơi kâo ƀuh anŭn tơlơi rơnŭk ta anai tơlơi ih rơnŭk kâo ta ƀuh yơh. Lŏn ala ta dŏ lu. Tơlơi kiao pơtao ta dŏ jơt mă. Anŭn kâo ƀuh thŭn năm 1900, gih là 97, 98 anŭn. Tơlơi kơmrŏng tăm yơh. Thậm chí hlô mơnơ̆ng mŭt mơ̆ng plơi. Čŏ leh. Tŏ mơ̆ng kâo lăng ră anai anŭn, tŏ mơ̆ng tơlơi truh thŭn 2000, tơlơi 22, 23 anai yơh. 2002, 2003 anai. Ta lĕ mơ̆ng anŭn ñu tuh lŏn kơ ñu iâu dân kinh tế anŭn. Mơ̆ng Hà Nội, miền Bắc. Ñu tuh anŭn ƀôdah anŭn 500 hộ, 600 hộ anŭn tăm yơh. Ñu pia anŭn tuh pơtă, tuh pơtlê anŭn tăm yơh ñu ngă. Pơ mơ̆ng tlê ñu tuh pơtlê ñu ngă, djơ̆ đa lŏn ala kơ ană ƀôn sang ta, ngă pla pơblang, đa ngă pơdê đa. Hlâo dih anŭn ka hmâo ñu iâu anŭn Đông Xuân sĕ tơ anai ôh. Hmâo ka cánh đồng tơ anai kơnơ̆ng ngă hmâo ia dih, hmâo anŭn tơ dih yơh. Ñu mă abih tăm yơh, ñu lŏn anŭn ñu iâu anŭn lŏn di cư ñu iâu. Anŭn ană plơi pla ta rŭng pơkơdơ̆ng hăng ñu nao pơ xã kơp ñu mơ̆n, nao pơ huyện kơp ñu, pơ tỉnh kơp ñu, anŭn ană plơi pla pơthâo rŭng. Tŏ mơ̆ng anŭn truh pơ anai tăm lĕ. Abih yơh, lŏn ană čar kơmar ta. Yua anŭn ñu, Yuan ñu hrĕt kơ abih bang kơ bruă tơlơi hơdip kơ ta anŭn. Tui hơdră, ơi yă, mĕt wa khŏm tuan ta krŭ đưm dih ta ƀuh laih. Yua ñu thâo hlâo laih hơdră anai. Tui ih pha mơñul, ñu thâo hlâo laih. Yua ñu pơkơdơ̆ng tơlơi abih bang bruă anŭn. Bruă ñu tui ngă ñu tui anŭn ñu. Ta ruai lŏk lĕ dong. Ñu tui ngă tui anŭn. Truh hơdră Viêm Thom dong ñu trŭn thŭn 2001 ơi krao lĕ. Ăt tui anŭn mơ̆n ñu tui ngă truh ta lĕ. Pơ ta ră anai hiư̆m pă. Tui hăng ta ră anai anŭn tui hăng quốc tế ñu hmâo. Ta lĕ hmâo pơčah ñu iâu anŭn kơdrĕč ñu laih. Kơdrĕč ñu laih. Mơ̆ tui ñu ta anai, ta dŏ tơ̆ng cộng sản, ta pơkơdơ̆ng cộng sản, cộng sản anŭn wai lăng ta. Ta kiăng wai lăng lŏn ala ta pô khoảng 40 năm ñu brơi ih đấu tranh. Tơdah 40 năm ih ƀu thành công đấu tranh hăng cộng sản anŭn có thể ană con cháu čih ta, ană biă čô čĕ ta anŭn. Jao quyền cộng sản, yua luật quốc tế ñu mă bruă ta anŭn. Yua anŭn kâo ƀuh snăn mơ̆n. Kâo ƀuh, ƀu luật kâo ka mơ̆ lăng ôh. Ƀiădah kâo hmư̆ arăng yăt lĕ snăn mơ̆n. Quy định tơmô nếu mà ta dưi đấu tranh. Ñu quy định về 70 năm. Hŏ. Ví dụ ta dưi đấu tranh á, có thể ta giành lại độc lập tự do ta, giành lại lŏn ala ta. Ta ƀu dưi đấu tranh ôh. Có thể qua 50 năm hoặc 70 năm là ta mơ̆ hmâo quyền giành lŏ. Snăn kâo čang, chủ đề anai kâo čang kêu gọi Yuan pia anŭn. Anăk đe čang iâu thư anăk ƀôn sang tê. Čang mă ý kiến mơ̆ng ayŏng adơi hlăm dlăng YouTube anai, si ngă tơlơi phung ƀơi Mi dih. Ñu mơ̆ pơkah pha ñu ƀu ngă jing sa ôh. Tơdah mơ̆ gơ̆ jing sa ôh, tơlơi anai hơgao hĕ mlŏh tơlơi tê, Yuan pia anŭn giành lại quyền đòi hỏi đất đai anai. Người bản địa. Mlŏh hơgao hĕ anŭn jing tê rơi vào hoàn cảnh nô lệ hlâo ấy. Hoàn cảnh sẽ là thuộc nô lệ ñu mãi mãi. Snăn kâo mục tiêu tơ čang tơ mơi čang nao anai čang kêu gọi anăk ƀôn sang tê anŭn đồng ý hăng mơi, tơlơi blŭ anai čang brơi ih chia sẻ, ñu pia anŭn share, laih anŭn bình luận anai dih. Čang brơi iâu thư kơ jing phung čar Mi dih mŭt lŏ pơ pă čŏ kŏ tơ jing brơi ñu jing sa. Tơdah ñu mơ̆ ngă jing sa ôh. Jing phung bê rai anai, phung mă bruă kơ cộng sản, chính phung ñu jing mă bruă cộng sản. Tơdah ñu mơ̆ mă bruă djŏ, ñu jing sa. Ñu jing sa. Ñu djŏ mơ̆ djŏ công khai ôh. Ñu či pia ñu, Yuan pia ñu tự xưng ñu tui đôč. Nhưng mà arăng chưa công nhận. Nhưng mà ñu tự xưng ñu hŏ. Là pia anŭn riêng anăk đe, đe anŭn, đe có quyền đe hơn ta. Anai ñu cá nhân mà. Về một cá nhân, chứ phải nội bộ. Cá nhân ñu, pô dih lĕ kâo anai pô lŏn, pô dih lĕ kâo anai pô lŏn. Ƀiădah ƀôn sang, anăk ƀôn sang arăng tơjuă, kang hrơi kang tệ hại, kang hrơi kang tlih tlan. Wơ̆t lŏn ala, wơ̆t kơ tơlơi đaŏ, arăng tơjuă, phung ñu ƀơi Mi không làm gì được, Yuan pia, không làm gì được. Nếu làm được thì làm được rồi Yuan. Ñu dưi ngă ôh. Tơdah ñu dưi ngă, ñu quan tâm tin tức, laih ñu mă tin tức, ñu đưa ra quốc tế, laih ñu phải là một người đại diện. Jih pă mă kâo phải một người đại diện. Čô bê la. Anai djŏ kâo nao kâo bê la, laih kâo yơh pô lŏn. Laih phung jih jang phung anai jing dŏ tơgŭ kâo. Laih ih nao ih, laih ih pô lŏn, laih kâo dŏ kơ tơgŭ ih. Tơlơi anŭn kâo lĕ cả cuộc đời ñu không bao giờ thành công được. Yua anŭn tui ta ruă ruai anai ta ƀuh ta kâo hiăp tơm lu mĕt wa ayŏng adơi ta wơ̆t, tơpul ană čư̆ kâo hiăp mơ̆ hă. Tơpul lŏm kơ krih kâo hiăp mơ̆ hă. Tơpul kơ djă dŏ kơ anŭn, wa mơčăm kâo hiăp mơ̆ hă. Tơpul kơ anŭn, ơi wa mơtut kâo hiăp mơ̆ hă. Pă tơpul anŭn kâo hiăp. Kâo hiăp lĕ kâo hmư̆ lăng kơ hă gru sa, kâo dŏ bang, kâo dŏ lăng ră anai anŭn, wa mơtut anai ñu rơbat hăng tơpul Yuan yơh. Samơ̆ kơ lĕ ñu rơbat hăng tơpul Yuan, samơ̆ ñu mă bruă ăt čri pê tơmơ̆n. Ñu mơ̆n anŭn lu tơpul ñu yua gah hội anŭn, người bản địa anŭn. Hội người dân bản địa anŭn. Mơ̆ng anŭn kơ Khmer, Cham, đa các dân tộc yơh. Mŭt kơ tơpul ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng người dân bản địa yap, người dân bản địa anŭn. Pô kiăng đa pơtlon kâo hiăp tơm lĕ, kâo hiăp tơm hăng tơlơi kơ Wiam Pơčăm. Wiam Pơčăm hă anai lŏ tŏ mơni pơnăp lĕ tui hăng ñu lĕ hŏ. Abih bang bruă gum gôp mă bruă kiăng hmâo tơpul. Laih dơ̆ng nao ƀơi UN trực tiếp tăm mah ƀu djơ̆ tui mơsĕ hlâo ôh. Dah ƀơi nao khŏm pơdah yơh, tơlơi tơpul. Nao kơ ană tui mă pran kơ ană plơi pla. Dua, Pơ ƀơi tlôn dơ̆ng kiăng lĕ, dơ̆ng ƀơi tlôn dơ̆ng lĕ, ƀơi tlôn lĕ, kah ană čư̆ yơh. Kâo hiăp tơm ih kah tơpul ană čư̆ ta anŭn. Hiư̆m ñu lĕ anai. Ñu bruă arăng ngă kiăng yơh, wia mơ̆ thâo ngă kơ kiăng lĕ ñu lĕ. Thâo tŏ mơ̆ thŭn 21 kơ ta kiăng ngă dơ̆ng, tơgơ̆n yơh. Anŭn anai kâo tŭ Yuan pơhiăp Yuan dŏ phân vân, dŏ nghi vấn kơ tơlơi anai. Tơlơi anai lĕ ƀu hmâo pha ră cộng sản lĕ kĭt kai tơ ñu. Ñu brơi kéo thời gian. Anŭn kơ lĕ anŭn. Để kéo thời gian để qua năm này sang năm khác. Để hết thời hạn. Thời hạn ñu čah kơ lĕ 70 thŭn anŭn. 70 thŭn anŭn. Mơ̆ ta lĕ 50 thŭn anŭn. Ih lĕ wia mơ̆ thâo lĕ djai lĕ. Ană wia mơ̆ thâo djai lĕ. Hơnai hrơi jao dơ̆ng. Tơlơi jao anŭn ka ƀu thâo chính thức yơh. Tui hăng anŭn, tui kâo ƀuh tăm lĕ kâo hiăp trực tiếp hăng pô tơpul djă prŏ pô djă kiăng, pô djă tơkui, djă ƀing prăk kơ sang jơnum kah ană. Čư̆ lĕ anŭn, ƀing ñu anŭn, jao kơ ană. Anŭn, ƀing ñu anŭn jrao kơ thâo ƀuh, jrao kơ Yônathan anŭn ñu lĕ. Samơ̆ jao Yônathan hiư̆m pă pô anai lĕ djă prŏ hiư̆m pă ñu trực tiếp quốc hội, quốc hội Mỹ. Dah ñu nao quốc hội Mỹ ta ƀuh yơh. Kơ anŭn dah kâo pă mơ̆n săp săp. Tơlơi bruă anŭn jao kơ ană kơ ơi khua kơ Yônathan anŭn. Ƀơi ta Yuan pia tại sao lĕ mơ̆ akŏ mơkăn kơ biă lŏ. Ih mŭt, ih tuyên lĕ akŏ, lĕ ñu mơ̆ boh lŏn. Phung mơčăm lĕ ñu ƀơ̆n, phung mơta lĕ ñu boh lŏn. Cuối cùng lĕ boh lŏn anai. Lĕ sa dua anai, anai lĕ pia thời kỳ anai là thời kỳ 21, djŏ thời kỳ bao cấp ôh. Thời kỳ anai nối dõi ôh. Tơdah anai, nối thời kỳ vua phun dô tui, khua, ơi khua djai ñu nối anak ñu ngă vua, mơsĕ si sa, Thái anai. Ama ñu djai lĕ ñu nối anak ñu ngă vua. Anai thời lĕ pia anŭn công nghệ, thời anai thời kỳ 21. Đấu tranh về anŏ kơ pia anai, khả năng về trình độ văn hóa và tổ chức, anŏ kơ cách tổ chức. Mơ̆ djŏ lĕ, mă anak ñu ôh ngă. Lĕ ană tơdah mơ̆ anak anai tại sao lĕ pô mơkăn lĕ kơ biă lĕ kâo lĕ boh lŏn. Nao trình diện tơ ƀing quốc hội Mỹ lĕ anai. Đa lĕ kâo anai pô kĕ krê, tơmơ̆ ih mŭt nao, ih mŭt lĕ kâo kĕ krê či čang phung anak Đêga, phung Việt Nam mơ̆ ta ƀơi anai. Lĕ pô mơkăn đĭ kơ mơkăn si ñu jing. Tơdah kâo mă bruă akŏ Mi kâo lĕ ƀu ih luar kơ ƀu djŏ sĭt. Tơdah sĭt ih phải bầu chọn ƀing ih. Brơi hơčô đe đại diện. Anŭn kâo čang, yăt lĕ čang mơ̆ anai, chủ yếu lĕ čang pia anŭn kâo čang mă asăp mơ̆ng ƀuôn sang drei mơ̆ng Việt Nam dih mă tar ƀar anŏ, sa klei blŭ anai. Tơdah ih đồng ý, ih ủng hộ mơi. Čang brơi mơi tơnap anai mơi vận động phung ayŏng adơi mă bruă kơ sang Aê Diê tơ krah Thái Lan anai. Čang mă ý kiến ñu. Brơi ñu mơi mă ý kiến anai mă video ñu čang brơi iâu mthưr kơ phung mơ̆ng Mi dih čang ngă sa akŏ. Ngă sa bầu chọn sa čô khua lâm thời. Drei có quyền, drei bầu chọn. Tơ drei mơ̆ mâo quyền ôh anŭn, drei mơ̆ mâo quyền, drei mơ̆ thâo ngă bruă ôh. Tơdah ih laĭ anŭn ƀơ mơ̆ng Mi laĭ, laĭ anŭn ih dưi nao đại diện sa čô ih, čăn ih nao đại diện ƀơ quốc hội Mỹ. Dưi. Tại sao lĕ ta mơ̆ bầu chọn mơ̆ dưi ôh? Tự nhiên là phải dưi. Anŭn anai là tình trạng anai Yuan pia anŭn không được kéo dài thời gian nữa, mất thời gian nữa. Ênuk phun dô, khua Donald Trump ñu dễ dàng ƀĕ tơ ngă hrăm ar kĭ, pơ jăn ñu đaŏ, thuộc pơ ñu hĕ, ñu thuộc pơ đảng Cộng hòa. Anai hĭn đảng Dân chủ. Anai, arăng lợi dụng. Sĕ si arăng lĕ anŭn, đa số arăng lĕ anŭn, Joe Biden anai là ñu pia anŭn con cờ của Trung Quốc. Snăn tơdah drei ngă bruă, tơdah drei ngă hrăm ar drei nao kĭ, nao tôm quốc hội ñu có thể ñu không duyệt được ta, kơ tơdah anŭn. Mơ̆ Việt Nam anŭn, Cộng sản Việt Nam mă ngăn hăng Trung Quốc, Trung Quốc mă ngăn hăng tơ ƀing mơkăn dih, ƀơ Joe Biden dih, ñu pia con cờ anŭn. Drei không làm gì được. Ñu kéo dài thời gian anai, ñu chỉ thời hạn. Thời hạn. Vì thời hạn thì anăp đe tơ anai. Ngă hlŭn nanao hlŏng lar. Jing drei mãi mãi. Anŭn klei anai kâo čang brơi ý kiến mơ̆ng ayŏng adơi ƀuôn sang, mơ̆ tah Việt Nam, mơ̆ tah hlơi pô ủng hộ kênh anai, ƀu blŭ anai, ih hĭn kơ like, laih anŭn bình luận anai dih. Čang brơi mơi mơ̆ mâo ai tiê čang iâu mthưr kơ jih jang phung dŏ ƀơ bruă ƀơ Mi dih. Tơ kŏ kŏ hăng tring jing sa wĕ. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ laih. Hlơi pô đĭ ñu arăng sa rơpah trŭn ñu, hlơi pô trŭn ñu pha đĭ. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih hlăm Châm Ngôn ñu čih msĕ mơ̆n, tơlơi bi mriêng. Chớ khôn ngoan theo mắt mình ñu laĭ. Hãy kính sợ Đức Giê-hô-va khởi đầu sự khôn ngoan. Hlăm Châm Ngôn ñu čih dua êlan anŭn. Anŭn kâo ƀuh đa đa phung chính trị mă bruă ƀơ Mi dih, blŭ tơlơi đaŏ đôč, blŭ tơlơi đaŏ thâo. Mơ̆ laĭ kơ. Ƀiădah tơlơi mglưh pô, pô mtrŭn pô, tơlơi chấp nhận, hạ thấp, ăn năn Yuan pia anŭn. Ƀu mâo ôh. Anai thuộc về ñu hlăm hdruôm hră ñu laĭ là sự kiêu ngạo đi trước mà thất bại đi sau. Chắc chắn là thất bại. Nếu mà ñu ngă tình trạng nanao là chắc chắn thất bại. Thất bại riêng ñu, thất bại đời đời hlăm jih jang anak čô drei. Tơdah anŭn tốt nhất, kâo čang brơi ayŏng adơi ƀơ Mi dih anŭn. Yua ƀiă anŭn hạ thấp đi. Trŭn anai pô. Laih anŭn gum gôp, akâo tơlơi pap kơ čang, tơdang tơ ih. Laih anŭn pơđĭ tơdang tơ ih wĕ, ngă sa ai wĕ, mă djă ngăn wĭt, wĭt lŏ. Snăn kơ mâo tơlơi dưi. Còn cái tình trạng mà đấu, đua đấu cho nên không bao giờ thắng được. Anŭn anai tui ta ƀuh anai ta lĕ abih bang kơ tơlơi hơdip kơ met wa, ană čar kơmar ta dŏ čar Mi tui ñu thâo. Mơi thâo mơ̆ tơlơi tui ta ih anŭn, ih ta tui lăng ih ƀuh tui kâo mơsĕ mơ̆n. Yua ta lăng tơlơi phiăn Mi ñu hmâo luật ñu mơ̆n. Ƀing hlơi nhập quốc tịch Mi hŏ. Ñu tui anai quốc hội, anai quốc hội dih, samơ̆ lĕ ñu ƀu hmâo quyền tơlơi pơrŭng kơ ană plơi pla ôh, anai yơh. Luật ñu lĕ anŭn. Mơi thâo mơ̆n, mơi dŏ čar wơ̆t, mơi dŏ čar Thái kơ kai mơ̆n. Samơ̆ ƀing ih tui kơ quyền ih hmâo tơlơi tui ih dŏ, ƀu anai ñu quốc tịch Mi lĕ ih tui ngă hră anai, ih tui lên tiếng brơi. Pơdah brơi arăng ngă sat mơnuih čar kơmar anai gah ta. Samơ̆ ih ƀu hmâo quyền, ƀu hmâo tơlơi tui, sur čar dih, blah čar dih. Sur pô anai pơdjai pô dih ôh, jing anŭn lĕ jing soh tơlơi phiăn thế giới. Yua anŭn hă anai ih thâo kơ luật nhân quyền quốc tế hă anai lĕ abih bang mơnuih ta ƀar quốc tế ƀu djơ̆ ñu mă bruă riêng kơ bruă mơnuih ană Đêga čar kơmar ôh, quốc tế ñu mă bruă chung. Anŭn yơh pô păt kơđi hă anai ñu dŏ lăng mơnuih Tây Nguyên ƀu djơ̆ phrâo đơi ôh, ta đấu tranh. Hlâo trước năm 75 đơi. Ta đấu tranh. Ih thâo trước năm 75, ih thâo met wa ayŏng adơi plơi pla ta djai lu biă mă. Djai yua kơ djai tơdruă anai pơlah. Yua ta ƀuh hơdră anai lĕ anŭn, hiư̆m pă arăng tŭm hơdră dơ̆ng. Arăng brơi ta yua hăng tơlơi ôn tù. Ƀơi ôn tù lĕ yua tơlơi đaŏ dih. Bơ anai kâo ƀuh lăng yua hăng tơlơi đaŏ anŭn kăn thâo sang lĕ, abih bang čô lĕ mơ̆ng lĕ ngă mục sư, hiăp pơsua mục sư yơh. Mơ̆ng lĕ ngă ur lĕ anŭn ngă bruă chính trị, hiăp hăng chính trị ih pŏk djai gŏp lu yơh. Kâo ƀuh pơnăm sat ih, kâo ƀuh anŭn, sa čô mơnuih ñu brơi mă dua bruă ôh. Ƀu tŭm hră ai lĕ. Ƀiădah kâo ƀuh đa số ayŏng adơi ƀơi dih anŭn. Tơlơi đaŏ ngă, mục sư ngă mơ̆n lĕ, mă chính trị ngă mơ̆n. Mơ̆n ta ƀuh ñu čring ñu ƀu găl yơh. Kâo pơmĭn anŭn ñu dih snei. Tơdah drơi ngă pô khua pô pơtô laih anŭn. Drơi kơnơ̆ng ñu pia anŭn đĭ ai. Khích lệ Yuan pia anŭn. Thăm viếng chăm sóc. Thúc đẩy. Cầu nguyện Yuan lĕ anŭn. Brơi gơ̆ mâo tơlơi đĭ kyar laih brơi iâu gơ̆ ƀing ƀu phung mă bruă kơ jơ̆ ƀơi kơđeh chính trị anŭn. Iâu gơ̆ pioh mông wai lai kơ gơ̆ laih bầu chọn gơ̆ sa čô. Drơi ủng hộ bằng cách là chia sẻ hăng tơlơi Aê Diê blŭ. Laih anŭn bằng cách là drơi wai lač Aê Diê. Tui si ñu čih Têsalônik, kơdrêč 57, wai lač mơ̆ng adai. Tui si ñu čih lăm Philip kơdrêč 4 lăn 6. Čih čang kơnang tơlơi wai lač. Lăm Phi-e-rơ 1, kơdrêč 5 lăn 17 ñu laĭ. Jao wĕ čih Aê Diê. Anai, ñu sa čô mơnuih hăm nah ñu đại diện kơ phung khua pô pơtô, hăm nah đại diện kơ chính trị. Anŭn snăn. Tơdah drơi mă bruă anai drơi mơdê bruă dih. Kâo ƀuh tình trạng anŭn lu ƀơi Mi. Lu yơh ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai, cơ hội anai ih ƀuh, tơlơi mơneč, tơlơi mơneč tơ mơ̆ng cộng sản sắp đặt. Ih lăng cộng sản hơnai ñu lợi dụng kơ ană čri pê ta hơnai lĕ kiăng ƀơ kơ tơ̆n kơ mục sư yơh. Samơ̆ mục sư anai hrăm mă thŭn. Tăp năng klâo blan anai kiăng mục sư dah. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta lăng kơ tơlơi hơdră anŭn añ mục sư anŭn mơ̆ ñu hrăm mục sư. Ít nhất như là 10 năm yơh. 7 năm. 7 năm yơh. 7 năm. Nó có thể tui thành công yơh. Tui ta ƀuh ră anai anŭn ta ƀuh đa lĕ ha thŭn, dua thŭn anŭn tui mục sư yơh. Lĕ trŭm pơhiăp Ơi Adai anŭn tơlơi pơtô pơhiăp anŭn lĕ lu yua hăng tơlơi khăng, hăng tơlơi hil yơh kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ta ƀuh ñu ƀu găl ôh. Sa, dua dơ̆ng. Kơ met wa ayŏng adơi ta thâo laih kơ tơlơi anai. Ta ƀuh ñu ta lĕ. Tui lu djơ̆ ƀu pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ, ta lĕ. Tui hăng ƀu pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ, ih anăm hmư̆ ôh. Ih anăm lăng kơ pô ñu, ih hmư̆ ƀu pơhiăp Ơi Adai djơ̆ yơh. Ta hmư̆ pơhiăp, ta hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, anăm lăng kơ bruă ñu ôh. Samơ̆ tơdah ta kiaŏ tui hăng pơhiăp Ơi Adai anŭn lĕ. Yua dah pơhiăp Ơi Adai ñu dua gah mơta. Ñu hiăp pơanăp ñu tlŏm hmâo samơ̆ ta thâo hiư̆m. Ta thâo ñu sa čô mơnuih soh. Ta kơ anăm hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, ƀu hmâo pha ria ôh ñu jing djă rơdêh. Ta đĭ ƀơi rơmŏk anŭn. Đĭ ƀơi tlôn, hmư̆ ñu glung či čă tai. Ñu brơi ih kơdâo pơčoh ih kơdâo tui. Anai yơh. Hiam biă ta lăng pô anai ƀu djơ̆ ta weh hĭ. Ta mă bruă ta nao hăng tơlơi kơ kâo. Ƀu djơ̆ ta nao hmư̆ pơhiăp ñu anŭn ôh ta hmâo Ơi Adai. Ta thâo lĕ gơ̆ soh ta kơ anai kơ mpŭ kơ ñu. Ƀu hmâo pha ria lĕ bruă đi čar. Ta thâo lĕ bruă gơ̆ ngă ƀu dưi thành công ôh. Bruă ñu ƀu kiăng pơdah ôh, ñu mŭt cộng sản ĕ. Ta weh hĭ gơ̆. Ta gum gôp bĕ tơpul ta, hmâo tơpul ta quốc hội ta mơ̆n. Dah hlơi dŏ pơ Mi, pơƀut ngă thuê sang Mi kơ thơ. Gum gôp čŏk biă biă anŭn, čŏk tơpul anai quốc hội anai djă bruă thông tin báo chí ta pô mơ̆n. Pơdah quốc tế dih. Leh dơ̆ng pô, pơdah tơlơi pơhing, sa čô mơ̆n. Ñu hmâo kơdrĕč, hmâo tlâo čô pă, lăm ha čô anŭn, năm čô, lăm ha čô, năm čô, 10 dŭm čô ñu. Tơ anŭn ta tui djru kơ anŭn, ană plơi pla ta hmâo čang rơmang. Lĕ quốc tế ñu lăng kơñăm abih pơta mơ̆n, jing ta thâo khăp lŏn čar. Plơi pla ta pô sĭt. Tui kâo hmư̆ lăng ră anai lăm guah, pơ ia tlam pơ čư̆. Pơdŏng nao mă bruă nao ƀu lăng kơ bruă ană plơi pla ôh. Samơ̆ djơ̆ hrơi tăm nao kuai mă yơh, nao ƀơ̆ng sơmian. Sum yua ao jak nao hyu ngui, sum yun, yun sum suang hyu kơdŏ yơh đa. Pơdah lĕ bruă kơđi čar ƀơh. Lĕ nao čoh mă lŏn nao pla mă pơdai, lĕ kơđi čar mơ̆n. Nao ñă rap, lĕ kơđi čar, nao kâo sui kâo ƀu thâo lĕ, ta hiư̆m prăk bruă tơlơi pơkơdơ̆ng anŭn. Quốc tế, quốc tế lĕ. Ñu lăng kơ ta nao kơdŏ anŭn hă, ñu lăng nao kơna bruă kơđi čar. Ƀôdah ñu lăng kơ ta, pơdah arăng ngă sat ta anŭn. Quốc tế ñu kơna bruă kơđi čar ta. Tơ anŭn kâo kiăng tơña kơ ñu. Ñu lĕ kâo hmư̆, snăn kâo hmư̆ lĕ, ñu lĕ anŭn hơdơr. Tơlơi bruă Dega dih. Kơ anŭn hĭ gru ama gru amĭ. Pô ta ƀu nao ôh. Pô hơdơr kơ thun hơdơr tơ kơ luč kơ. Anai kâo pơmĭn anŭn hơdơr djơ̆ mơ̆n. Hơdơr. Djơ̆, ăt djơ̆ mơ̆n, ví dụ anŭn, ñu pia phong tục tập quán dih anŭn, dih hơdơr djơ̆ mơ̆n. Nhưng mà trước hết Yuan lĕ, kơ tơma ai dih lĕ, tìm kiếm vương quốc Đức Chúa Trời. Ih lâo hĭn dih duah anŏ tơlơi hơdip ƀôn sang lâo. Ih lâo hĭn dih duah, pô ru dih, ủng hộ dih. Ih lâo hĭn dih duah, brơi arăng công nhận dih, jing sa čô mơnuih čĕ krê, sĭt kơ phung ană Dega dih. Ih lŭk anŭn kah dih ngă yơh, cái phong tục tập quán, mình đưa ra yơh Yuan pia. Bao nhiêu phong tục tập quán dih, dih mâo xóa. Cái gì Yuan pia, ñu được tiên tiến phát triển, dih mă. Cái gì mà ñu không phát triển được, dŏ anŭn quá cũ rồi Yuan pia, sui laih, ñu mâo đĭ kơyar ôh, lui. Msĕ si tơlơi ngă yang. Dih lui, xóa. Xóa Yuan pia anai sui laih. Yuan lĕ là anŭn Yuan pia anŭn, dŏ xóa dŏ một phần thôi. Một phần ta hơdơr mơ̆n. Yua dih anŭn dih kơna Aê Diê ñu mlŭ sa anŭn Aê Diê ru dih. Snăn kơ dih, dih tập trung ôh anŏ tơlơi kơ hră mơar. Kơ anŏ tơlơi arăng ngă dih. Yua kơ tui dih mơ̆ng phŭn arăng ngă dih truh anai hĭn tin tức mơ̆ng Việt Nam yua tơlơi arăng ngă sat kơ ană Dega dih. Tơlơi mâo lŏn ôh, đa đa brơi dih kơ ƀuh Facebook. Mâo tlâo čô mơnê anŭn tlĕ ƀơi arăng mâo mă. Yuan hĕ dih mâo mă, ƀiădah blŭ tơlơi Yuan. Anŭn kơ ƀuh kâo đăng Facebook kâo. Plơi Bông Ngông, huyện Bông Ngông. Kâo bình luận kâo lĕ pap ñai dih, hanh dih. Pap sĭt hanh. Kâo dah kơ ƀĭ đơ̆ng kông lĕ kâo ƀu dŏ ngă ôh. Kâo năp ñai. Ƀuh pơ anŭn tlĕ. Brơi kơ mơnŏk ƀơ̆ng. Anai ih lăng mơnuih lĕ, lăng mơnuih anŭn. Ƀuh lĕ, lăng đôk dra lĕ. Tơdai, tơdai mơ̆n, tơdai lĕ. Kâo lăng kâo, ih ngŭt snăn, kâo pap snăn. Tong tê. Anai ih mĭn wĕ, ih lăng wĕ ƀu snăn. Ñu hlăk, mâo thâo sang ôh. Ñu čang kơ amĭ ama ñu. Pơ amĭ ama ñu anŭn, sĭt či anŭn mâo mă bruă ôh. Či bruă ngă hma ôh. Ñu hyu lĕ mă bruă ƀiădah hyu ñăo ñĕk hyu ăn chơi. Sĭt či ƀung ih dŏ ƀơi Mi dih. Ih lĕ mă bruă kơ lŏn čar. Ƀiădah kơ ƀuh đăng một số ayŏng adơi anŭn đăng livestream trực tiếp anŭn mă bruă čem mô̆ ñu. Djŏ hrơi tơm ayŏng adơi samơ̆ blŭ ayŏng adơi snăn blŭ điện thoại anai lĕ anai, mơi mă bruă, mơi hlăk mă bruă. Ih blŭ luar djŏ ƀiă, ih blŭ luar. Kơ pă ayŏng adơi, tơm luar ôh. Blŭ Aê Diê ñu mơngĕn kơ ih. Kâo mâo čang ôh kơ pap ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơdah Aê Diê brơi kâo suaih pral, Aê Diê kâo brơi kâo mâo mơnơ̆ng mơnuă, kâo sẵn sàng ru ayŏng adơi. Kâo pap kâo lăng dih anŭn tlĕ ƀơi, sĭ ƀơi. Nguyên nhân anŭn kâo ƀuh mơnơ̆ng kơ, tơbiă anŭn ƀơ̆k đơ̆ng kông lĕ, ƀu lăng ôh. Tlâo čô mơnê lĕ. Anŭn ih mĭn anŭn kâo mĭn lu ih lă mơ̆n Yuan pia. Dih pia, Yuan pia rơi nước mắt, vì vấn đề anŭn kâo lăng quá là tội nghiệp. Anŭn kâo čang brơi ayŏng adơi anŭn. Tơ ih tơ dih pơmĭn yơh. Ƀu trŭm hră Aê Diê ñu laĭ, hlơi pơm đĭ ñu, arăng sa pơm trŭn ñu, lăm Mathiơ kơdrêč 23 lăn 12. Hlơi pô ƀu đĭ ñu pô, arăng srăng ƀu trŭn ñu. Laih anŭn hlơi pô ƀu luă gŭ ñu pô, arăng srăng ƀu đĭ ñu pô. Anŭn đa số ayŏng adơi mơ̆ng dih anŭn tơlơi Aê Diê blŭ thâo, tơlơi Mi thâo trình độ văn hóa tương đối. 12 trên 12 chưa chắc mâo mơ̆, lăp pă. Tương đối thôi. Có thể trình độ văn hóa ñu mơ̆ng Việt Nam có thể lớp 5, hoặc dưới lớp 5 thôi. Nhưng mà trình độ văn hóa phổ thông ñu anŭn, pơ anai hĭn là mâo mơ̆, pơ dah mơnuih tuan khua laih, mă anai lâu laih. Mơnuih đah mrâo anai anŭn, ñu có thể là mơnuih mă bruă, hrăm 12, mà là lý thuyết thôi, thực hành ñu ka mâo. Nhưng ih pơmĭn lĕ, ih lăng tơm hră Aê Diê, ih tơm lăng tơm hră Aê Diê, ih trŭn ih pô wĕ. Ayŏng adơi ih luă gŭ, ayŏng adơi ih pô, lĕ mă kơ ngăn bĭt, lĕ anai ih ngă jing sa wĕ. Hlơi pô khăp ayŏng adơi ñu mâo khăp. Hlơi ñu laĭ pô ñu, ñu khăp Aê Diê. Mơ̆ng kơ bưi. Ƀiădah ñu mâo khăp ayŏng adơi ñu. Phung anŭn luar ƀu tŭ hră Aê Diê ñu laĭ. Snăn kâo anai không phải là kâo ƀuah ih ôh. Kâo mtô lač ih ôh, ƀiădah kâo lač hlăm tŭm hră Aê Diê ñu lač, kâo brơi ƀing ih bi mguôp jing sa wĕ. Čang mâo tơlơi hơdip ƀôn sang, ƀuh kơ mơi pô msĕ mơ̆n. Anŭn kâo čang blŭ đĭ anai čang brơi ƀôn sang drơi hmư̆ tơlơi blŭ đĭ anai tơdah mơi blŭ soh, mơi srăng kâo tơlơi pap mơ̆ng ih pô, ƀơ̆t kơ ayŏng adơi ƀôn sang, ƀơ̆t kơ či čang pô mă bruă ƀơi čar Mi dih. Alai mơi tơ ƀơi mơi blŭ blŭ yơh, ih pô mơđing kơ ngă lĕ ih ngă tui. Lĕ ƀing ih mă djă ngăn, lĕ anŭn ih jing sa wĕ, anŭn blah ih gah mông. Lăm dŭm hră ih ñu lĕ. Yua anŭn, ƀing ñu tơ kơ ƀuh ƀing ñu mă bình luận anh, ƀing mơ̆ng Mi thăn anh ñu. Ñu lĕ, bình luận kơ tơlơi kâo pơhiăp, ruă ruai kơ lĕ rĭm hrơi kâo pơdah đĭ kơ tơlơi pơhiăp anŭn lĕ. Ñu lĕ ih anăm phat kơđi kơ pô hlơi ôh. Pơ ta ruă ruai kơ arăng ngă sat mă lŏn ala ta lĕ. Ñu bình luận kơ ta mơsĕ anŭn dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ ih mĭn pô anai lĕ. Ñu lĕ ih anăm phat kơđi ñu mă pơhiăp Ơi Adai mơ̆n. Ñu đaŏ Ơi Adai ñu mơ̆ thâo sang ôh. Anai, ñu djŏp phat kơđi ôh. Anai, pia Yuan pia nhắc nhở. Drơi có quyền nhắc nhở. Ih lăng ih lơ pô, ih lăng ih pô lơ. Ih hơdip djơ̆ kah. Đăm mă ƀu rơh ală arăng, ală hlăm ih hlăm ata ih dŏ dơgăt ƀĕ. Lơ čơmă ƀu rơh ală arăng lăng ƀu rơh ală pô lơ. Ƀĕ dah anŭn mơi phat kơđi ôh, ayŏng adơi. Mơi laĭ. Yam mơnơ̆ng ih ngă. Hlăm čar dih, hlăm čar tač rơngiao dih. Ƀing ih laĭ djơ̆, nhưng mơi lăng ƀu djơ̆ ôh, mơi lăng mơ̆ng ƀơi. Ih chỉ có một Yuan pia một con mắt, mơi lĕ 100 con mắt. Hàng nghìn con mắt, hàng nghìn con mắt, arăng lăng ih. Mơsĕ si mơi blŭ anai hlăm video anai. Mơi chỉ có hai bốn con mắt. Phung theo dõi tơlơi mơi blŭ dih hàng nghìn con mắt. Video drơi đăng dih anŭn cách tlâo hrơi pă hrơi anai. 1000 dŭm. 1800. Arăng bình luận, mơ̆ mơ̆ bình luận djơ̆, mơ̆ mơ̆ bình luận. Nhưng mơ̆ mơ̆ ủng hộ anŭn, kâo bơni laĭ čăk ih lu mơ̆n. Brơi Ơi Adai tŭ mĭt anŭn kơ sang ih, brơi ih mâo tơlơi gir, mâo tơlơi bình luận. Săn mâo tơlơi gir, mâo tơlơi đĭ čar. Đăm áp dụng ôh, đăm phat kơđi arăng ôh. Mơi djŏp phat kơđi arăng ôh. Yuan pia si Yuan pia, ih thâo Yuan pia, Yuan pia. Yuan lĕ thay trời hành đạo. Ih gun Ơi Adai trŭn hrơi mơkra kơđi ih anŭn. Kŏn hlâo. Ih gun Ơi Adai ƀuah ih. Kŏn hlâo. Gun ta djai kah Ơi Adai ñu ƀuah ta. Ih gun Ơi Adai laĭ kơ ih kŏn hlâo. Tơlơi mơi blŭ anai mơsĕ si tơlơi Ơi Adai mơ̆ blŭ. Ơi Yang kơjăp dŏ hlăm bĭt mơi, mơi blŭ. Mơsĕ si tơdah ih đaŏ sĭt, tơdah ih thâo hluh sĭt, mơi blŭ mơ̆ djơ̆ tơlơi kơđeh mơi čang ôh, mơi blŭ hlăm Ơi Adai brơi mơi blŭ kơ ih, mơdah kơ ih thâo. Snăn kâo ƀuh hlăm dŭm hră arăng laĭ. Čơnăn yơh, ƀing bang, mơ̆ng anai mơi bơni kơ ih, mĕt wa ayŏng adơi ƀơi pla, ƀuh laih, dua ayŏng adơi kơ mơi ruă ruê laih, hlăm mơguah anai laih, mơi hmâo mơnit mông, jing mơi mơñum ră yơh, ruă ruê, hmâo mông, jing kiăng hiăp trực tiếp, ƀu hmâo, jing anai mơi mĭn ƀiă mông mơ̆n. Yua mơi dŏ anih čar arăng anai laih, yua dah mơi ruă ruê nao anai hmâo mông, jing hrơi anai hmâo mơnit mông mơ̆n, mơi ngui dua ayŏng adơi mơi pơruă ruê, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, dŏ rŭng răng rơngot hning. Lĕ wơ̆t tơlơi hơdip mĕt wa khua mơtuan ayŏng adơi plơi pla ta, dŏ čăt ñu dih. Mơi kiăng ih hmâo gum gôp ayŏng adơi ah, tơm mơi tơlơi ruă ruê anai ih ƀuh laih. Tui hăng cộng sản anai ñu thâo, ñu mơneč nanao, ñu kiăng kéo thời gian ta tlông. Tơlơi prăk mah ñu mơ̆ ơi ôh, ñu tuh. Kơ ană čar kơmar ta. Ñu brơi tui hrơi kiăng rơgao hĭ kiăng ta lĕ luh nao kơ ñu. Samơ̆ ta thâo laih hơdră anŭn samơ̆ pă ta ngă anăm lĕ luh kơ ñu ôh. Anai, ih lâo kơ mơi mơtưh, tơlơi blŭ anai kâo čang brơi ih mơđung hlăm rup, hlăm tlâo mơta sa. Tơlơi, hlăm jah hma, hlăm gŏ sang kơ pă čô anŭn. Kâo brơi ih mơđung đĭ, brơi jih jang ayŏng adơi lăng. Si ngă, tơlơi ñu ƀuh anai, ñu mơ̆ ruă ai mơ̆ tlaih. Tal dua, phung mơnê tlâo čô hĕ, phung ñu hĕ, anŭn, tlâo čô, tlĕ ƀai. Tơlơi tlĕ ƀai anŭn jing anŭn ƀu djơ̆ kơ čang ôh. Yuan pia ƀư̆ đŭng kŭng, tơlơi kơnap ñai kơ. Kơ jah lŏn ala amĭ ama kơnap ñai, ƀun rin. Tơlơi ngă anŭn jing, hành động anŭn không phải là ñu mơ̆ ôh. Hành động anŭn ñu mơ̆ tơlơi, ih hành động tlĕ dăp ôh mơsĕ si hành động anŭn tơlơi čim tian mơsĕ si mơnê, hlăm YouTube ih lâo anŭn, đăm đĭ anŭn, ñu anŭn tlĕ wai anŭn, hlăm eng anŭn. Jing chủ tiệm anŭn jing čăm ping kơ phạt kơ 15 triệu anŭn. Cuối cùng arăng dẹp tiệm ñu anŭn, kơ jơdah ñu ƀĭ đŭng kŭng. Yua mơ̆, nếp hlăm tlâo čô anŭn ƀĭ đŭng kŭng snăn mơ̆ kơ. Lĕ kâo brơi ih lăng, ih ruă ai mơ̆ hă. Dah ta tlâo lĕ phung Ƀuôn Ma Thuột hĕ. Lĕ mơnă Jrai hĕ, mơnă lŏn ala phung Yuan ngă mơnă lŏn ala, si ngă ih lăng ruă ai mơ̆. Tơdah ih ruă ai, ih pơmĭn hlăm tơlơi mơi blŭ anai. Tơ ih mơ̆ ruă ai ôh, kâo laĭ ih ngă mơ̆ mơ̆ jing bruă ôh, ih ngă jing ngă kơ ih pô đôč, ih ngă anŭn mơsĕ si Yuan pia anŭn con cờ thôi, con cờ ƀing cộng sản thôi. Để mà quấy rầy, để mà giữ chân, để mà brơi Yuan pia anŭn, brơi ih gao hĕ, hrơi mông arăng čah, đa tơlơi tơdah, đa tơlơi tơ tui mơnă, mơnă tui mơnă ôh jing lĕ hăng tơlơi hlŭn mơnă kơ cộng sản. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang bruă ih hmâo hmư̆ laih tui ayŏng adơi kơ mơi ruă ruê anai lĕ kiăng thâo klă mơi lĕ mơhiăp anai lĕ mơi tŭm dua kơdrĕč. Ruă ruê, brơi abih bang met wa khua mơtuan ta, ta lăng bĭt, hrăm bĭt. Mơi pơhiăp anai lĕ ƀu djơ̆ phat kơđi kơ pô hlơi ôh tui ayŏng adơi ta hmâo bình luận anŭn. Mơi pơhiăp anai lĕ kiăng pơhơdơr, kiăng pơkơjăp, brơi thâo ngă bruă kiăng đĭ pia tui pơanăp. Mơi hăng ta ih mơsĕ mơ̆n. Ƀu hmâo pô hlơi khua kơ pô hlơi ôh. Kơnơ̆ng pô hlơi ơi khua kiăng kiă kriê wai lăng kơnơ̆ng ană plơi pla ta ñu thâo, pô hlơi djă khua ngă khua. Khă dah tơ ayŏng adơi ta pơdih pơ čar Mi, čar Thái Lan, Campuchia, đa dih anŭn. Khă dah ñu kiăng ngă khua kơ dih kơ anai mơ̆n. Pơ ană plơi pla ƀu ruah ñu, hă hlơi ñu čơwai. Ƀôdah ih ngă mục sư tơ mơ̆, ih kiăng kơ kâo, ih kiăng mục sư anŭn. Pơ hmâo pô anŭn ƀing hăng lĕ ngă mục sư hlơi. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă ta hrăm bĭt. Tơlơi ngă khua, ƀôdah tơlơi mục sư, tơlơi hơdip ta. Tơlơi hơdip ta hiam klă. Tơlơi hơdip ta ngă hiam klă, ană plơi pla ñu tui yơh. Pơ bruă kơđi čar kơ kă mơ̆n, ih pơdah kơ bruă ngă ih thâo khăp. Thâo čuh lŏm kơ ană ƀôn sang ih, thâo djru kơ tơlơi hơdip kơ rĭm rĭm mông. Anŭn ană plơi pla ñu hŏk ñu či ruah kơ ta pô anŭn ngă khua yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn mông anai mơi.